Egiptuse hauakambrisaladus . minu meelest on nendest põnevatest seiklustest , mida ma olen jaganud üks kõige huvitavam hauakambria avastamine ja sellele järgnenud kummaliste surmajuhtumite uurimine . varsti pärast seda , kui Lord Carnarvoon oli avastanud Tutamhamoni hauakambri , sattusid New Yorki uurijad sir John Willard ja Mr . Blaibner Kairo lähedal Giza püramiidide naabruses väljakaevamisi tehes ootamatult tervele hauakambrite reale . Nende avastus äratas ülimat huvi . ilmnes , et hauakamber kuulus Vareomenherale , ühele neist kaheksanda dünastia hämaratest valitsejatest , kelle ajal see vana kuningriik lagunes . sellest perioodist oli vähe teada ja nende avastustest anti ajalehtedes täielik ülevaade . peagi toimus aga sündmus , mis köitis avalikkuse meeli veelgi rohkem . Sõõr John Willard suri täiesti ootamatult südamerabandusse ja kõik ajalehed haarasid viivitamatult kinni võimalusest elustada kõik need vanad ebausulood , mis on seotud Egiptuse aarete tõttu juhtunud õnnetustega . Briti muuseumi õnnetu muumia , see kipras vana kastanimuna tiriti uue hooga lagedale ja muuseum sai jälle oma populaarsust nautida . kaks nädalat hiljem suri minister Blaivner ägedasse veremürgitusse ja mõne päeva pärast laskis tema vennapoeg ennast New Yorgis maha oli nüüd peamine kõneaine ning igapiku kadunud Egiptuse maagiline võlujõud sai inimeste meeles järjest kinnitust . varsti sai poiroo lühikese kirjakese leediullardilt surnud arheoloogil eselt , kes kutsus ta oma koju Kensington Square'ile külla . ma läksin poiroo ka kaasa ja kõhn leinariietesse rõivastatud naine , tema kurnatud nägu kandis kõnekaid märke äsjasest kaotusest . väga lahked teist , et te nii kiiresti tulite , mis juba aru . olen teie teenistuses , Leedi Villard . kas te soovisite minuga nõu pidada ? ma tean , et te olete detektiiv , kuid ma ei taha teiega nõu pidada mitte üksnes kui detektiiviga . ma tean , et te olete originaalse mõtteviisiga inimene , teil on kujutlusvõimet ja ka maailmakogemust . Öelge mulle , Monsieur Poirot , kuidas te suhtute kõigesse üleloomuliku ? Poirot kõhkles silmapilgu enne vastamist . ta näis seda küsimust natuke vaagivat . lõpuks kostis ta . ma ei tahaks , et me teineteisest valesti aru saaksime , Lediouiraad . see , mida te praegu minult teada tahate , pole ju üldine küsimus , selles peitub isiklik huvi , eks ole . kas te vihjate kaudselt oma kadunud abikaasa surmale ? seda küll , jah , möönis naine kas te soovite , et ma uuriksin tema surmaasjaolusid ? ma tahan , et te teeksite täpselt kindlaks , kui palju on siin ajalehtede loba ja kui palju tegelikke fakte . kolm surmamus , millest igaüks on eraldi võttes täiesti seletatav , aga koos on nad ikkagi peaaegu et uskumatu kokkusattumus ning kõik vaid kuu aja jooksul pärast hauakambri avamist see võib olla pelk ebausk , aga see võib olla ka mõni võimas mineviku needus , mille toimimistöödest kaasaegne teadus ei oska undki näha . faktid jäävad faktideks kolm surma ja ma kardan , mõsi Borgo , ma kardan kohutavalt . see asi ei pruugi sellega veel lõppeda . kas te kardate kellegi pärast ? jah , oma poja pärast . kui mulle abikaasa surmast teade tuli , olin parasjagu haige mu poeg , kes oli just Oxfordist koju jõudnud , sõitis sinna kohale . ta tõi , tõi surnu keha koju . ent nüüd on ta jälle läinud , hoolimata mu palvetest ja anumistest . ta on sellest tööst nii lummatud , et kavatseb isa kohale asuda ja neid väljakaevamisi jätkata . Te võite mind muidugi rumalaks ja kergeusklikuks naiseks pidada , kuid ma tõesti kardan , Monsieur Poirot . mis siis , kui oletada , et selle surnud vaarao vaim pole veel lepitatud ? võib-olla räägin ma teie meelest rumalusi ? ei , seda küll mitte , leli Ullart , ütles Poirot kiiresti . ka mina arvan , et ebausul on väga suur mõju . see on üks tugevamatest jõududest , mida maailm iial on tundnud . ma vaatasin talle imestunult otsa , ma poleks iial arvanud , et Poirot on ebausklik . ent see väike mees rääkis nähtavasti tõsiselt . tegelikult tahate te seda , et ma kaitseksin teie poega , eks ole ju ? annan oma parima , et teda ohtude eest hoida . jah , tavaliste ohtude eest küll , aga kuidas on üleloomuliku mõjuga ? Lady Willard , te võite keskaja näite varal leida palju mooduseid , kuidas musta maagia vastu tegutseda . vahest teadsid nad rohkem kui meie kaasaegsed kogu oma paljuküüdetud teadusega . aga tuleme nüüd faktide juurde , millest ma võin juht nöörde saada . Teie abikaasa oli pühendunud egüptoloog , eks ole ? jah , juba nooruke aastat alates . ta oli üks suurematest autoriteetidest sel alal . aga Mr . Blaidner oli , nagu ma aru saan , lihtsalt suuremal või vähemal määral siis amatöör . oo , seda küll , ta oli väga rikas mees , kes tegeles iga asjaga , mis juhtus kuidagi tema fantaasiat köitma . mu abikaasal õnnestus temas Egiptoloogia vastu huvi tekitada ja ekspeditsiooni finantseerimisel oli tema rahast palju abi . ja tema vennapoeg ? mida te temast teate , kas ta kuulus üldse sellesse seltskonda ? ma ei usu . õigupoolest ei teadnudki ma tema olemasolust enne , kui lugesin lehest tema surma kohta . ma ei usu , et tema ja minister Blaibner kuigi lähedased olid . ta ei rääkinud kunagi , et tal sugulasi on . kes ekspeditsiooni teised liikmed olid ? doktor Toswell , üks Briti muuseumi ametnik , Mister Schneider New Yorgi Metropolitan Muuseumist , üks noor ameeriklasest sekretär , siis doktor Ames , kes saatis ekspeditsiooni oma ametiala tõttu ja veel Hassan , mu abikaasa truu pärismaalases teener . kas te selle ameeriklase sekretäri nime mäletate ? vist Harda kuid ma pole päris kindel , tean , et ta polnud Mister Blaidneri teenistuses kuigi kaua olnud , väga meeldiv noormees . tänan teid , Lady Willard . kas ma saan veel kuidagi ? antud hetkel mitte . jätke see nüüd minu hoolde ja te võite kindel olla , et ma teen kõik , mis inimlikult võimalik , et teie poega kaitsta . Need polnud just väga veenvad sõnad ja ma täheldasin , et Lady Willard võpatas neid kuuldes ometi näis see asjaolu , et Poirot ei püüdnudki kuidagi tema kartusi hajutada juba iseenesest talle kergenduseks olevat . mina aga polnud iial varem kahtlustanud , et Poirot loomuses on nii suur annus ebausku . kui me kodu poole kõndisime , võtsin ta sel teemal käsile . Poirot oli kuidagi sünge ja tõsine . aga jah , hästi , eks ma tõesti usun nendesse asjadesse . ebausu jõudu ei tohi kunagi alahinnata ja mida me ses suhtes ette võtame ? alati nii praktiline , mu hea hästiks . kõigepealt saadame New Yorki telegrammi , et noore Mr . Blaibneri surma kohta täielikumaid üksikasju saada . nii ta tegigi . vastus oli selge ja täpne . Noor Robert Blaibner oli juba mitu aastat üsna suures kitsikuses . ta oli elatunud mitmel nõunamäe saarel lihtsalt juhutööst ja kodumaalt saadetavast rahast kuid kaks aastat tagasi oli ta naasnud New Yorki , kus ta kiiresti põhja läks . kõige märkimisväärsem lugu oli minu meelest see , et tal oli õnnestunud hiljuti piisavalt raha laenata , et Egiptusse sõita . mul on seal üks hea sõber , kellelt saan raha laenata , oli ta teatanud . Egiptuses olid tema plaanid siiski untsu läinud . ta oli New Yorki tagasi pöördunud , kirudes oma hinnuskoist onu , kes hoolis rohkem surnud ja igaviku teele läinud vaaraade kontidest kui oma lihast ja verest tema ajutisel viibimisel Egiptuses leidiski asetsöör John Willardi surm . Robert oli New Yorgis veel kord oma pillava tsellulaadi sukeldunud ning siis ilma mingi hoiatuseta sooritanud enesetapu , jättes endast maha mõnede kummaliste fraasidega kirja . näis , et see on kirjutatud äkilises süümepiina hoos . ta vihjas endale kui leeprahaigele heidikule , ja kiri lõppes tõdemusega , et temasugusel on parem surnud olla . mulle kargas pähe üks hämaravõitu teooria . tegelikult ei uskunud ma ju mingi ammu surnud Egiptuse vaarao kättemaksu . ma nägin siin hoopis kaasaegsemat kuritegu . kui oletada , et see noormees oli otsustanud oma onu elule lõpu teha eelistatavalt mürgiga , aga eksikombel saab saatusliku doosi hoopis söör John Ollart , noormees pöördub New Yorki tagasi , kohutatud ise oma kuriteost . temani jõuavad uudised onu surmast . ta mõistab , kui mõttetu tema kuritegu oli ning lõpetab kahetsustundes oma elu enesetapuga .